E' per te, è per te, auguri Fombo Oh, è una cosa, se si fa la metti, vengo a trovare qua Amma Fombo Auguri ancora No, ti spegne Spinge, ma Sì, quello Occhio che gli è bruciata la Smart Ma ma occhio del cuore Mica hanno acceso prima le candeline, le furbe Guarda, guarda, quando fai cose non so buone Ho capito, potete venire qua, ciò è mai ne occupate Io pure Tanti auguri a te Tanti auguri a te Tanti auguri all'Asia Tanti auguri a te Vai e mostro Mario Adesso qua Raja La vuoi aprire? Questa giocola è bianca Eh? Questa giocola è bianca L'eroina sempre di Questa giocola è bianca No, no, no Da, fatte in goccia con noi, Raja Ma sta in afto veramente Ma sta in afto veramente Ma sta in afto Vabbè, venimo domani Eh? Venimo domani Ma al massimo domani Questa è per me Che è? Era vettuti Lo secco Non so, però non ce la faccio a bere Grazie Amore Grazie Grazie Amore Bicchieri Ciao auguri E poi mi senti piace Regalo Grazie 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 Buone domani Visto qua Ma vedo Raja Bicchieri pure Bicchieri pure